Спортивон комплекс Олимп-ы уагъд ӕрцыд дунеон турнир комплексон ӕмбуархӕстӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон Уӕлахизы боны цытӕн. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Майдантыл тох кодтой фондз командӕйы. Уыдон уыдысты Паддзахадон хъахъхъӕныны службӕ, Хъахъхъӕнынады министрад, Мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы тӕрхондоны приставты федералон службӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ тӕрхондоны приставты иумиаг командӕ. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Я уверен, что соревнования пройдут на высоком организационном уровне, и каждый боец покажет свои навыки рукопашного боя, покажет свое мастерство, а мы с вами, уважаемые зрители, я уверен, получим огромное удовольствие от этих соревнований. Ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодтой республикӕйы цӕрджытӕм, залмӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай спортуарзджытӕ. Турниры хайадисджытӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ алы фембӕлды дӕр цыд карз спортивон тох, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ, кӕцы республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕндзӕн дунеон ерысты. Ныр шалдарос фӕд-фӕдыл возӕм уыцы ерыстӕ. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц лӕппутӕн сӕ сӕнтӕсинад. Мастӕй сӕ сӕттӕ уымӕ ссӕуы ӕмӕ фӕззӕджы вӕйм байдо удыкъобӕй турнир. Уырдӕм равзарын байдам ӕппӕты тыхджындӕрты мӕ сӕ байдам мӕнӕн уым дӕр ӕнтыстытӕ ис. Комплексон ӕмбуархӕст республикӕйы фӕзынд фараст азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой дунеон ерысты. Хӕст куыддӕр лӕуди 2002 ӕстӕм азы, афтӕ нӕ фӕхуыдтой Одыкъобымӕ. Мӕ нӕ лӕппутӕ зонгӕ нӕ уыдысты ахӕм спортимӕ, просто сӕттӕ лӕппутӕ уыдысты, мождысты афтӕмӕй. Мӕ куы федтон, куыд уый, уӕд ӕрсыдыстӕм, мӕ аз бӕрц бафыдӕбон кодтам, мӕ 2010 азы бакодтам нӕхимӕ федерацийӕ. Вот. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ, дӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕм иу хатт, дыууӕ хатт рауагътам Митхемӕ, йӕ стӕр президентский выбор цӕудис, Мӕ науахтам турнири нӕ хӕдтӕ ӕлхӕдта дӕр еуазӕм. Ин фарон нин уоди приуроченный памяти павших сотрудников силовых структур. А сейчас там мӕнӕ Великой Отечественной войны тыххӕй нывонд кодтам нӕ турнирӕмӕ. Архайӕм ныфс нӕ ис, что нӕ хистӕрты фӕрсы, конкретно та нӕ президенты фӕрсы, уый нын поддержка кӕны алыхуызон дӕр. Мӕ та фидӕнмӕ дӕр уыдзӕн наш турнир уагъд. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.